Hari ini hari Sabtu ya. Ini ada Ninja 250 FI yang old. Kita udah selesaiin buat persiapan malam mingguan. Ini kita review dari depan dulu. Yang pertama ada windshield. Ini generic smoke. Model MRA ya, modelnya sama persis. Ini yang smoke. Terus banyak pemasangan lagi di kokpitnya. Nanti bisa di slide aja, bisa dilihat. Kokpitnya ini udah penuh. Yang pertama ganti stang Bipro warna black. Terus juga sekalian sama preloadnya Bipro juga warna black. Nah, terus ada bar endnya dari KTC black juga biar sama serasi. Nah, terus yang keren nih ada master rem. Master rem ini pakai KTC UP 105. 105 itu master rem warna black. Dia sekalian satu set sama koplingnya mekanis. Warna black juga biar serasi. Terus di sini yang ada aksen goldnya, kalau bisa dilihat. Aksen gold ini adalah gas spontan dari KTC kabel, sama di sini ada RCB tank plate. Ini aluminium CNC. Finishingnya oke banget ya. Goldnya, warna goldnya. Terus juga pasang tank pad yang set ya. Tank grip ini kanan kiri sekalian sama yang tengahnya, center tank padnya. Nah, terus di ke belakang mundur. Di sini kalau lihat aksen emas juga. Ini sama kayak yang di depan, pakai RCB tank plate. Warnanya gold. Terus rada ke bawah dikit ada jalur pedok atau swim arm spool dari Racing Boy RCB warna hitam. Dan yang terakhir di paling belakang pasang street fender tail ID. Nah, selain pasang di sini, motor ini juga maintenance di El Motoland. Dia full service, sekalian cuci perut atau combustion chamber. Olinya pakai Epon, businya juga ganti pakai Breeze silver. Nah, sama ada yang pasang lagi itu klaksonnya. Kita dengerin klaksonnya ya. Ini klaksonnya dari Denso. Nah, klaksonnya nyaring. Suaranya keras tapi nggak yang bikin telinga sakit. Jadi karena juga ini pakai knalpot racing ya, otomatis suaranya dia keras, jadinya harus dikerasin dikit biar kedengeran. Nah, buat kalian yang mau pasang juga di sini, mau maintenance, mau pasang part, mau beli part, silahkan langsung aja ke El Motoland. Jangan guys, 2B Purwokerto.